Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertamanya marilah sama-sama kita merafakkan kesyukuran kita ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesyukuran yang tidak berbelah bagi, kesyukuran yang sudah sepantasnya, sudah sewajarnya kita luahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan yang mengurniakan kepada kita segala bentuk nikmat dan rahmatnya. Dalam apa keadaan sekalipun, dalam apa situasi sekalipun, kurniaan Allah tetap tidak putus-putus. Dalam keadaan kita ini sihat, mahupun kita dalam keadaan yang sakit, dalam keadaan kita ini sibuk, mahupun dalam keadaan kita ini berkelapangan waktu, dalam keadaan kita bersendirian mahupun kita dikerumuni oleh ramai orang, semuanya masih terus dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala nikmat yang cukup banyak. Terutamanya itulah nikmat iman dan Islam yang masih terus Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kepada kita. Walau kita ini sedang berhadapan dengan suasana pandemik, dalam keadaan kita ini boleh dikatakan sejak daripada awal tahun ini kita berhadapan dengan wabak yang menular. Banyak langkah-langkah yang kita buat, langkah-langkah pencegahan, bahkan langkah-langkah yang pastinya merupakan norma-norma baru dalam kehidupan kita. Kesana kemari kita mengenakan face mask, kita mengenakan pelitup muka, kesana kemari kita menjaga jarak, keselamatan dan sebagainya. Ini semua adalah merupakan norma-norma baru hatta dalam soal-soal kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak pernah dulunya kalau kita nak solat Jumaat, kita nak kena buat booking. Tak payah. Tinggal kadang-kadang pagi Jumaat tu saja kita pilih mana yang kita nak pergi masjid. Rasa-rasanya dah acap kali aku pergi ke masjid A. So kali ini nak cuba pula, berpindah pula, nak rasa pula solat kat masjid B sebagai contoh. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, meskipun dalam suasana-suasana seperti ini, Allah Subhanahu wa ta'ala masih menitipkan iman dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah dasarnya, dasar yang Allah letakkan pada setiap antara kita. Itulah, kalau kita terfikir kembali, mengapa pandemik seperti ini, wabak yang dinamakan sebagai COVID-19 ini
tidak melanda di zaman datuk nenek moyang kita dulu, tapi sebaliknya melanda di zaman kita. Bayangkan ya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kalau di zaman orang tua kita dulu, zaman 40-an, 50-an dan sebagainya, mungkin kecanggihan alat-alat seperti nak memastikan apa yang diistilahkan trace together dan sebagainya, pada ketika itu tak ada. Malah kesana kemari bagi memastikan kita ini sihat. Orang yang mungkin mempunyai gejala terkena wabak tersebut mungkin tidak begitu mudah dikesan pada zaman orang tua kita dulu. Jadi maha suci Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah maha mengetahui bahawa setiap sesuatu yang Allah datangkan, setiap sesuatu yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan, malah Allah Subhanahu wa ta'ala takdirkan, ia berdasarkan kepada kemampuan. Kemampuan kita sebagai individu, kemampuan kita sebagai sebuah masyarakat, kemampuan kita sebagai penduduk muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala dalam satu-satu masa. Maha suci Allah Subhanahu wa ta'ala, dan ini keyakinan kita, dasar optimis kita terhadap Allah Tuhan yang maha pengasih, yang maha penyayang. Nah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ini antaranya kalau kita hayati Nabi kesayangan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menanamkan kepada kita betapa kita yakin sesuatu ketetapan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pastinya mengandungi kebaikan. Cuma terkadang kita ini tidak dapat menjangkau takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ini malah terkadang kurang sabar, ataupun kita bersabar, kita berusaha, namun usaha kita itu mungkin pada peringkat-peringkat tertentu kelihatannya masih belum menampakkan keberhasilannya. Nah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, pernah di satu ketika beberapa sahabat datang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu dalam suasana di mana dakwah Nabi baginda menyampaikannya di Makkah Al-Mukarramah, dan berhadapan dengan tentangan-tentangan daripada pemimpin Quraisy khususnya, dan sahabat-sahabat yang memeluk Islam, yang beriman dengan apa yang diserukan oleh Nabi. Kebanyakan mereka yang datang dari kalangan orang-orang kebanyakan, sahabat-sahabat dari golongan hamba sahaya, orang-orang suruhan. Mereka mendapat tekanan-tekanan, penyiksaan malah yang begitu hebat daripada majikan-majikan mereka, tuan-tuan mereka, orang-orang atasan mereka. Mereka datang bertemu dengan Nabi, dan yang menjadi juru cakap kumpulan sahabat ini adalah Khabbab bin Al-Arat radhiyallahu an. Ketika itu Rasulullah berada di hadapan Kaabah, dan baginda sedang berada di balik teduhan tahta fi zillil Kaabah, iaitu di bawah teduhan bayang-bayang Kaabah, sebab hari siang lah panas. Maka mereka datang, mereka mendekati Rasulullah dan meminta daripada Rasulullah sesuatu. Mereka melahirkan rasa tersiksanya mereka
sakitnya mereka, menderitanya mereka dengan azab siksaan yang hari-hari mereka tempuhi. Ada yang disebat, ada yang dipukul, ada yang tak diberi makan minum dan sebagainya, hanya kerana mereka ini beriman kepada Allah. Jadi mereka melalui sahabat Khabbab bin Al-Aras nyatakan, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ala tastansiru lana, ya Rasulullah, ala tad'u lana, ya Rasulullah, ya Rasulullah, mengapa tidak minta bantuan daripada Allah, bantuan supaya kami ini dikeluarkan daripada azab yang didatangkan, siksaan yang ditimpakan ke atas kami. Ala tad'u lana, ya Rasulullah, kenapa tak mendoakan buat kami, iaitu agar orang-orang yang ingkar ini, orang-orang yang mengazab, yang menghukum kami hanya kerana kami ini beriman kepada Allah, mereka ini ditimpakan balak ke, didatangkan penyakit ke, apa ke, itu maksudnya." Bila mereka meminta daripada Rasulullah permintaan seperti ini, mengapa tidak, "Ya Rasulullah, Tuan tolong berdoa kepada Allah supaya kami diberikan pertolongan, supaya orang-orang yang menghukum kami ini diazab oleh Allah." Rasulullah menjawab. Jawapan Rasulullah kita lihat ya, bukan sekadar jawapan, tetapi di balik itu, di samping itu malah baginda sallallahu alaihi wasallam menanamkan sifat optimistik kepada para sahabat, rasa yakin kepada para sahabat dengan apa yang mereka tempuhi sekarang ini. Apa kata Rasulullah? Dulu terdapat suatu kaum yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu seseorang itu ditangkap. Kerana imannya ini ditangkap, dikorek tanah dan ditanam separuh badan, lalu diambil pencakar besi yang selalu digunakan untuk mencakar tanah ataupun ialah rumput rampai dan sebagainya. Digunakan alat itu untuk mencakar tubuh badan orang yang beriman yang ditanam separuh badan tu, untuk menceraikan, memisahkan antara daging dari tulang mereka. Maknanya tu dipisahkan, dicakar-cakar sehingga sahabat orang yang beriman itu maksudnya wafat, meninggal dunia. Ada pula yang dibelah kepalanya. Namun itu semua, kata Rasulullah, sedikit pun tidak mengubah dan berubah iman mereka. Tapi Rasulullah mengakhiri kata-kata baginda ini dengan irsyad, dengan petunjuk kepada para sahabat. Walakinnakum tasta'jilun. Akan tetapi kamu, wahai para sahabatku, maksudnya kamu ini nak segera cepat, nak segera dapat sesuatu. Maknanya sesuatu yang kamu sedang hadapi sekarang ini, kamu nak segera ianya terselesai begitu saja dengan usaha-usaha yang mudah, iaitu melalui doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sinilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, jawapan yang diberikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat Khabbab bin Al-Aras dan beberapa sahabat yang lain, bahawa dalam menempuh keimanan dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dalam
praktikkan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Melahirkan rasa cinta kita kepada Allah, bahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia tidak hanya dengan setakat melalui laluan-laluan yang mudah. Tak. Walaupun terpaksa menempuh laluan-laluan yang sukar sekalipun, tapi pertamanya kita perlu yakin, kita optimis yang Allah Subhanahu wa ta'ala pasti akan berikan kita makhraja, berikan kepada kita jalan keluar. Kita lihat, ada tak sahabat Khabbab bin Al-Arat yang dah mendengar bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian mereka ini patah hati? Maaf ya, contohnya mereka meluahkan kata-kata, sudahlah, kita datang minta daripada Rasulullah, tolong doakan buat kita. Rasulullah bukan nak doakan buat kita. Tak. Tapi mereka tetap terus beriman dan yakin. Sebab itulah selang tak berapa lama, Khabbab sendiri menyaksikan Umar mengakui syahadah, mengucap 2 kalimah syahadah, iaitu sebagai antara lain pembuka jalan untuk Islam ini dan umat Islam rasa terbela dengan masuk Islamnya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an pada ketika itu. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bukankah kita menikmati makanan yang paling sedap, tak kira apa jenis sekalipun, lagi-lagi kalau kena makanan itu memang makanan favourite kita? Contoh sajalah ya, contoh saja, kita menikmatinya dengan penuh nikmat. Bila ya? Dikala kita benar-benar lapar. Tapi kalau kita dalam keadaan kita kenyang, kita dihidangkan makanan favourite sekalipun, tak boleh makan sebab kenyang. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, begitulah. Kadang-kadang dengan kita ini melalui detik-detik dan laluan-laluan sukar, lalu Allah Subhanahu wa ta'ala nak mengurniakan kepada kita. Sesudahnya itu, kita akan merasakan betapa kita ini mensyukuri nikmat Allah. Begitu lazat dan sedapnya kita beriman dengan Allah. Begitu kita ini menikmati tauladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, di sinilah dasarnya kita perlu bersikap optimis terhadap apa jua yang sedang kita hadapi. Lebih-lebih lagi yang kita maksudkan ini dalam suasana kita ini menghadapi pandemik. Daripada awal tahun kita dah melaluinya, menghadapinya dengan langkah-langkah pencegahan, dengan langkah-langkah menjaga jarak selamat dan sebagainya lah, macam-macam norma-norma baru pun yang kita tempuhi sebagaimana yang disebutkan tadi. Maka itu semua pasti akan menghasilkan sesuatu yang Allah Subhanahu wa ta'ala ingin berikan kepada kita, yang Allah tidak berikan kepada generasi awal kita. Mereka dengan kelebihan yang ada pada mereka, kekuatan yang ada pada mereka, kita dengan kelebihan yang ada pada kita, teknologi yang kita capai buat masa ini dan sebagainya, dan begitu juga dengan apa yang kita usahakan. Tilka ummatun qad khalat, mereka itu merupakan umat yang telah pun berlalu. Laha ma kasabat, bagi mereka apa yang mereka usahakan. Walakum ma kasabtum, dan bagi kamu apa yang kamu usahakan. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, dan kamu tidak akan ditanya terhadap apa yang mereka lakukan. Maknanya kamu yang akan ditanya terhadap apa yang kamu lakukan. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, di sinilah
bila kita meraihkan kedatangan Rabiul Awal, dan bila mana kita melahirkan rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang diwariskan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam kepada kita? Yuk marilah sama-sama kita garap, sama-sama kita hayatinya, bahkan sama-sama kita jadikannya sebagai dasar-dasar dalam pegangan kita, amalan kita. Seumpama kisah tadi, para sahabat datang bertemu dengan Rasulullah SAW, Rasulullah tidak memberikan jawapan dan laluan yang mudah, sebaliknya Rasulullah berikan jalan keluar yang terbaik, jalan keluar yang dapat digunakan, dapat dilalui dalam apa jua keadaan sekalipun. Itulah dia. Dan mudah-mudahan dalam kita mengharungi detik-detik sukar sekarang ini, kita yakin, kita optimis dengan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala, yang pastinya Allah Maha mengetahui kelebihan-kelebihan, kekuatan-kekuatan, kemampuan-kemampuan yang ada pada kita, insya-Allah. Terima kasih di atas kesudian bersama-sama menghayati siaran yang dianjurkan oleh Masjid Kampung Siglap ini. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.